Babarapo kajian tantang Minangkabau manyimpulkan bahwa pado dasarnyo masarakat Minang indak lai manyukoi adatnyo, eh? Bahkan mamprotes jo parangai. Baitu pandapek urang di lua maupun di dalam komunitas Minangkabau sandiri. Ya. Nah, salah satu indikasi paling mononjol adolah dengan kebiasaan marantau. Rantau? Iya. Didorong oleh motivasi memerdekakan diri dari kungkuangan adaik. Mereka lari ka lua Minang. Ha. Sabab di rantau bebas mendirikan kedaulatan rumah tanggo tanpa intervensi pihak lain. Dan ambo sapandapek dengan itu, Mak Datuak. Kungkuangan bantuak apo nan manyababkan urang Minang lari ka rantau? Kungkuangan sistim harto pusako. Mukasuiknyo? Dengan aturan kepemilikan tanah sebagai harto kaum, keberadaan urang laki-laki lah diterlantarkan oleh adat. Di satu sisi, sebagai mamak, inyo berkewajiban menata manajemen pusako tinggi. Ya, ya. Tapi ndak buliah menikmati hasilnyo, kan baitu, Mak? Ya. Nah, di sisi lain, sabagai suami nan mamikua tanggung jawab rumah tanggo indak mutlak bakuaso, akibat status tanah garapan milik istri. Ya. Mako laki-laki maraso hak kepemimpinannyo dikebiri oleh adat. Ya, seakan-akan inyo disuruah bacakak dalam keadaan bapasuang. Nah, bantuak tu, Mak. Tapi adat kan ndak pernah membatasi kepemilikan urang laki-laki. Peluang untuk memiliki secaro pribadi dikunci arek. Itu ndak adil, Mak. Bisa sajo mancari nafkah di lua harto pusako, nah, bukan? Umpamonyo? Ya, manjadi buruah tani bagai umpamonyo. Di Minangkabau ko ndak ado tuan tanah macam di tampek lain, Mak. Jadilah. Mamak mamahami pandapek nan mangatokan motivasi marantau ulah dek sistem pusako tinggi. Mamak akui kan? Tunggu dulu, kamanakan. Bisa ditarimo sabagai alasan keterpaksaan, tapi Mamak indak satuju dengan istilah malarikan diri. Sabab konotasinyo ado duo. Partamo karano takuik, kaduo karano banci. Pasti karano banci. Indak. Malah sabaliaknyo, karano sayang. Karano sayang? Iyo. Ado bana tertuang dalam pantun papatahnyo tu mah. Ha. A bunyinyo, jarang-jarang tugakan jaguang, nak tampak puyuah balari, adang-adang tinggakan kampuang, baitu sayang di nagari. Logikanyo, Mak? Logikanyo, kalau urang mainda karano jajo, samiang indak ka takana doh. Iyo, batua, batua. Tapi para perantau Minang tetap taragak jo kampuang halamannyo. Tambah jauah, tambah mandayo, makin lamo makin marindu. Itulah kalau cinto lah mandilik rangkai ati. Nah, tansano memang pusako tinggi manjadi pangka bala ulu panyakik, sajak seso adat ko lah dirubah urang. Nyatonyo, bia kaum terpelajar maupun alim ulama tidak pernah manggugat adat, antah kok generasi kalian kini. Memang itulah nan aneh jo adat Minang ko, Mak. Aponyo nan aneh? Urang lah manggeser jalur kekeluargaan mamak kamanakan manjadi ayah anak. Ayah anak, batua. Tapi masih sajo bangga jo sistem matrilineal. Urang ka rantau mailakkan harto pusako. Namun, adat disayang juo. Cok maliek ulek bulu, kumaha yo? Iyo. Itu istilah kami anak mudo, Mak. Nah. Benci tapi rindu. Iyo, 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 iyo. Ogah tapi mau. Nah, itu. Apo itu nan dikatokan munafik, Mak? Bukan munafik. Nah, lalu? Itulah tuahnyo Minangkabau. Sabab di baliak raso nan paik, tasimpan ubek manyanangkan. Sangsara mambawa nikmat. Indak pernah kezaliman mambari manfaat. Salah lagi, kamanakan. Bah, kok bantuak tu, Mak? Caliak dengan kejujuran. Paliang tidak ado tigo manfaat terselubung dari aturan adat. Nan pertamo. Nan pertamo, harto komunal milik bersama lah mengkondisikan pemerataan kekayaan urang Minang. Nan kayo indak talampau mewah, nan bansaik indak malaraik amek. Iya. Semiskin-miskin urang Minang pasti punyo harato walaupun saketek, dan punyo rumah biapun dangau. Betul. Nah, bak kato kamanakan tadi, di siko ndak dikenal kekuasaan tuan tanah macam di Jawa. Iya, iya. Tansano harato kaum buliah dipindah tangankan ka urang lain, lah lamo Minangkabau ko tandeh diborong Cino jo urang Kaliang. Nah, makonyo basyukurlah kalian kini masih mawarisi harato paninggalan niniak muyang. Coliak daerah lain, panduduak aslinyo talantiang ka tapi-tapi ulah dek manjua jo manggadai. Sarupo Pasaman kini, ya, Mak, ya? Pasaman, baitu juo Dharmasraya dan Pesisir Selatan lah dijarah urang. Nah, dikhawatirkan Payakumbuah pun lah mulai diserbu pulo. Kalau niniak mamaknyo ndak waspada dari kini, nanti ka tingga batang punyo limau, katehnyo lah rimbun dek indalu. Dima salahnyo tu, Mak Datuak? Bukan salah aia nan mancukia. Ha? Salah barombong nan lah rompak, masiak lah tabek juo. Baru duo nan Mamak baco. Nan katigo apo tu, Mak? Nah, iko nan manjadi materi perbincangan kito bana. Tapi lah tu. Bahwa dengan tidak dibarikannya kepemilikan mutlak dan adonyo larangan mampajualbalikan harato adat, mako termotivasilah masyarakat untuk mancari lapangan hidup alternatif di lua tani. Iya, iya. Urang berinisiatif melepaskan diri dari ketergantungan kepada tanah. Sebab luas lahan indak sabandiang dengan percepatan populasi penduduk. Dan solusi paling tepat untuk manjawab tantangan adolah maninggakan kampuang. Tanah rantau galanggang untuak bapacu, mahadu nasib di dunia dagang, manjadi tukang, seniman, guru, home industri, dan penjual jasa nan baragam. Cubo bayangkan, apo jadinyo kalau anak nagari basasak tingga di kampuang, samantaro lapangan pancarian samakin sampik? Iyalah. Akan terjadi gejolak sosial akibat lubuak ketek buayo banyak, satu kondisi nan akan mangguyahkan simpul-simpul kekerabatan Minangkabau. Jadi, urang Minang marantau bukan pai marentak mambaok dandam, Mak? Itu nan Mamak sabuik tadi. Ulah dek cinto jo nagari bapisah dulu samantaro. Bahamburan kalua rumah, Mak. Bahamburan kalua rumah nan tabaka, iya, bukan sakadar manyalamaikkan diri surang-surang, iya, tapi, iya, mancari aia ka panyiram jan sampai hanguih kasadonyo. Jadi abu, ya? Nah, jadi abu kasadonyo kalau ndak, iya, iya, capek disiram. Itulah bandiangan Mamak taradok latar balakang Minang marantau bukan satu bentuk protes kepada adat. Tadi Mamak manyabuikkan bahwa dek sayang ibo jo kampuang, ya? Iyo. Bapisah dulu samantaro. Iya. Apo mukasuiknyo tu, Mak? Pergi untuk kembali. Oh. Itulah moto urang Minang marantau. Iya, iya, iya. Atau dalam ungkapan klasiknyo dikatokan, bak parian disandang ka aia, ka pai madok ka pulang, ka pulang madok ka pai. Mukasuiknyo, Mak? Nah, mukasuiknyo keseimbangan antaro kampuang jo rantau, samo ditenggang kaduonyo. Iya. Usah dek lamak iduik di rantau lah lupo nagari asa. Iya, atau, iya, bapusu tingga di kampuang sawah salupak manangguangkan. Nampaknyo bagi urang Minang marantau tu suatu keharusan, Mak. Takalo si buyuang ketek di pangkuan anduangnyo, tadanga dendang malalokkan. Apo bunyinyo? Nah, karatau madang dulu babuah babungo balun, karantau bujang dahulu di rumah paguno balun. Diusia tu ya, Mak? Iyo. Nah, supayo apo? Supayo nak jadi urang baguno isuak. Iya, iya. Sabab di rumah bukan indak baguno, tapi alun baguno. Alun baguno. Iyo. Baguno untuk diri sendiri, ijan manjadi baban urang lain. Baguno untuk masyarakat, sabab khairun nas may yanfa'un nas. Nah, itu bunyi hadisnya, sabaik-baik manusia adalah urang nan bermanfaat untuk manusia lain. Iya, iya. Untuk itu, panuahkanlah kapalo jo imtek, limpahkan ka urang lain. Gasak dado jo imtak, syiarkan ka masyarakat. Dan pataguah lambuang ekonomi, santuni urang bakuliliang. Indak panuah ka ateh, panuah ka bawah jadi juo. Kalau lah itu misi marantau, Mak, di kampuang apo nan kurang, Mak? Kurang mamadai kamanakan. Makasuik Mamak? Ibaraik baniah ko. Mangkonyo boneh babuah labek musti dianjak ka tangah sawah. Nyampang basasak di samaian, walau dipupuak disiangi, basulik bana ka gadangnyo, konon mancito ka manyabik. Ah, lieklah, ampia sado urang besar Minang gadangnyo sasudah maninggakan kampuang. Rumus Mamak itu lah kadaluarsa, Mak. Indak laku lai. Banyak anak Minang kini nan sukses berprestasi tanpa beranjak dari kampuang. Ha, nagari lah barubah, Mak. Nagari lah barubah, itu batua. Lalu? Kini ndak paralu jauah-jauah bana mancari kayo. Batua. Di Sumbar lah banyak urang hebat, bia di pamarintahan maupun di swasta. Iya. Tapi jan lupo, kalau pado hakikatnyo mereka juo marantau. Marantau dalam artian hijrah dari sistem tanah pusako. Seperti di awal pembicaraan kito tadi, bahwa faktor pemicu urang Minang marantau adolah mambarontak, ya, dalam tanda kutip, mambarontak, mambarontak terhadap kungkungan adat. Iya, iya. Mereka lah malapehkan diri dari lingkaran harto kaum. Biapun manggaleh ketek-ketek, tapi inyo lah tingga jo kaluarganyo di pondok seo, bukan di rumah gadang jak kaum. Indak mausiak arato pusako, jangankan manuntuik hasia sawah, malah mambantu dunsanak nan di kampuang. Mukasuik Mamak, inyo marantau walau di kampuang. Batua, batua. Karano apo? Karano mandiri di mardeka. Iyolah. Sabaliaknyo, mareka nan bagantuang ka pusako, biapun tingga di Batawi, itu namonyo bukan marantau, tapi batandang lalok ka nagari urang. Tapi dibandiang dengan pesan marantau nan marupokan fatwa adat tadi ko, Mak, eh? Yaitu kadang-kadang tinggakan kampuang, Ya, ya. Baitu sayang jo nagari. Batua. Mako kenyataan nan nampak kini, mereka lah menjadi pengkhianat ajaran niniak muyang. Patuik dihukum, Mak. Pengkhianat baa lagunyo ko? Baa ka indak, Mak. Walau parantau jauah maupun lokal indak lai pulang-pulang, lah marantau Cino kecek urang, eh. Paliang-paliang mancogok sakali 5 taun. Itu pun sarupo piknik lah. Lalok di hotel, ha? Saminggu lah baliak pulo, baliak, ha. Apo baitu tando sayang di nagari? Adopun pasan dalam marantau tadi, indak hanyo pulang sacaro fisik, bisa juo pulang dalam bantuak lain. Kok indak, batang tubuah nan tacogok, bantuan kirimkan juo. Apo itu bantuan material maupun ide, atau satidaknyo doa dan parhatian sabagai tando cinto ka kampuang halaman. Itu pun lah langkah bana, Mak. Kok lai baliau manyumbang, tapi sifatnyo tendensius. Ha, umpamonyo, ha? Ah, tu. Maharok dukuangan untuak pilkada atau caleg. Ha, sarupo kini ke. Iya, iya, iya. Mancari tuah, ha, dengan mambagi-bagikan zakat atau dagiang korban. Ha, saumpuak surang. Betul, betul, betul. Atu langik atu urang nan narimo, ndak tahu di balakang tu ado mukasuik nan tertentu kan. Ha. Atu bakirim, apa tu namonyo? Simin. Simin gak 5 sak ke. Baliau beko lah satu lo maitong-itong, mamotong pita beko tu. Oh. Simin nan disumbang 5 saknyo, satu lo mamotong pita. Padohal tanago gotong royong masyarakat kampuang ndak bisa dinilai jo pitih. Taroklah, tapi label pengkhianat dari kamanakan tadi overdosis. Mamak ndak tarimo itu. Tolong Mamak pertimbangkan. Awalnyo takalo ka bajalan ka tanah rantau, ha? Niatnyo lah manyimpang dengan malawan aturan adat. Sasudah berjuang dan berhasil, ha, indak takana pulang lai. Ka tando sayang jo ibo, kan? Iya, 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 iya. Kok sakali-sakali pulang jo anak bini hanyo pai demonstrasi kekayaan, ha. Iya, iya, iya. Wah, den oto den lah rancak. Wah, galang amih ko lah panuah lah bantuak toko amih bajalan cek urang, eh. Iya, iya, iya. Nan manimbuakan kecemburuan sosial, baa ka indak urang ka salik ka pai iduik kini, kan? Iya, iya. Hanyo amih ni sapanjang badan, nah. Iko nan ambo mukasuikkan jo pengkhianat tadi tu, Mak. Jadi, kok pengkhianat baa lai? Iyo patuik dibari sanksi. Sangsinyo? Iyo baskor lah jadi urang Minang. Caronyo? Iyo sabalun marubah sikap, sagalo hak dan kawajibannyo dalam adat ditangguahkan. Aratinyo para perantau itu dilarang pulang ka kampuang dan putuih haknyo di sako dan pusako. Rancak, rancak bana. Kalau baitu namonyo, piak malacik kudo manajun. Ha? Sadangkan indak dilarangnyo sagan pulang, memang nyagu pikirin, katonyo. Ya, apo boleh buat? Caro itu bukan mendidik, tapi pemusnahan namonyo. Berfikirlah jernih, proporsional, dan objektif sebagai jati diri urang terpelajar macam kamanakan. Tapi sabaliaknyo harapan kami ko, Mak, ya. Batul. Handaknyo para pemangku adat basikap proaktif, ya. Indak hanyo gilo mangaluah jo mangalah situ. Macam ko. Kalaupun ado sesuatu nan dianggap senggang dan manyimpang, mari kito benahi dengan caro yang bijak dan santun, sesuai dengan prinsip ajaran Minang itu sendiri, nan elok diparancak, nan buruak dipaeloki. Ha, indak tukang mambuang kayu doh, nan bungkuak dirawik jo etongan, nan cangkah dicatuak jo mufakaik, tantang nan lamah lakek bilai. Baitu bunyi pepatahnyo. Kok co iko baanyo, Mak? Apo lai? Tolong dek lembaga adat marumuskan undang-undangnyo, nah, supayo dibantuak formasi perangkat adat di perantauan. Gunonyo? Ya, untuak mambina masyarakat adat kito nan di lua Minangkabau. Alun paralu. Penting, Pak Datuak. Kalau ndak baitu, dari ma generasi mudo perantau mandapek informasi tantang adat istiadat? Kan ado nenek mamak nan di rantau. Malah di babarapo nagari, banyaklah pangulunyo tingga di lua dibandiang dengan nan tatap di nagari. Tapi indak mamanuahi harapan, ya. Tidak berfungsi, Mak. Yo, itu nan akan difungsikan. Sulit, Mak, sulit. Nah, sulit. Datuak-datuak kito nan di rantau indak manggarik, ha? Itu, Mak, tahu sababnyo? Ndak ado. Ha. Nawaitu baliau ka jadi datuak bukan nak mauruih anak kamanakan. Tapi sakadar mamanuahi ambisi sosial. Ya, ya. Untuak ado, Mak, tu, ya? Bangga-bangga, ya. Nah, itu. Dengan julukan Nan Gadang Basa Batuah. Nah, itu. Untuak pelengkap deretan titel di balakang namonyo. Hanyo itu. Indak sadonyo, kamanakan. Baa ndak kasadonyo? Malah ado satu nagari termaju di ranah dan di rantau, pengurus lembaga adatnyo berdomisili di Jakarta. Lancar, efektif, dan sukses. Aratinyo mauruih kampuang dari rantau? Iyo, betul. Iyo, kok lai baitu, ya. Patuik ditauladani dek nagari lain tu, Mamak. Namun diharapkan ko, Mak, agar para niniak mamak mengambil langkah-langkah terobosan untuk mensinergikan kehidupan beradat dalam gaya modernisasi. Itu penting dan wajib. Dan baitu juo sabaliaknyo, kondisi niniak mamak nan manatap di kampuang pun harus diberdayakan. Memang salamo ko indak badayo, Mak Datuak? Alun maksimal. Sababnyo? Banyak jawab untuk satu pertanyaan. Salah satunyo apo? Indak ado sarana penunjang operasional jabatan pangulu. Dari figur seorang datuak, anak kamanakan manuntuik haknyo untuak diayomi, samantaro hak si pamimpin dilecehkan dek urang nan dipimpin. Hak moral atau hak material, Mak? Duo-duonyo musti saimbang baliak batimba, jan bak pisau tajam sabalah. Tahu jo hak, tapi ndak tahu jo kawajiban. Itu jelas tidak adil. Iyolah. Nah, bilo anak kamanakan mamikiakan nasib mamaknyo nan picayo mamacik amanah? Figur datuak itu bukan malaikat, kamanakan. Inyo punyo kabutuhan manusiawi sabagaimano juga anda. Tapi kaba nan ambo danga ko, Mak, ya. Kan ado tu subsidi untuak kesejahteraan pangulu, nan disabuik sawah abuan. Nah, itu, sawah abuan. Nan kiro-kiro semacam tanah bengkok di Jawa tu. Iya, iya, iya. Dulu memang ado, tapi kini lah jarang tadanga tu. Apo ndak bisa diiduikkan baliak, Mak? Ya, bisa sajo kali namo. Tapi manolah mungkin pangulu kito baluluak-luluak pai ka sawah, ha? Samantaro kamanakannyo jo Honda, jo mobil mewah mancari mamak tu. Bisa juo dengan menghimpun dana abadi kaum disimpan di bank. Nah, taluanyo untuak datuak, ayamnyo tatap punyo basamo. Eh, masak pulo datuak awak makan pitih riba, Mak? Ayo kok indak, dibuekkan baliau usaho permanen seperti masin heler gilingan padi umpamonyo. Nah, satiok anggota kaum diwajibkan manumbuak ka heler Ngku Datuak. Rancak, Mak. Asalkan induaknyo indak didabiah, sasudah taluanyo dikamehi, kan bantuak tu? Ya, ambek suuzan sakali kamanakan, alun badima lah curiga. Ah, buktinyo, sawah abuan nan lah ilang teh, kama painyo? Kalau bukan jua dek pangulu nan sadang bakuaso, ha? Eh, kok itu masalahnyo, kan bisa sajo malalui tim nan sacaro berkala maaudit pambukuannyo. Bisa kan? Eh, indak efektif, Mak Datuak. Sabab satiok ado kuro-kuro, nah, pasti dibuek urang anak kunci pambukaknyo, eh. Kok ndak, jua dibukak kan bantuak tu. Ah, itu mangkonyo koruptor banyak dibebaskan, Mak, banyak. Katahuilah kamanakan, bahwa paju pangulu itu indak basaku pulo, eh. Saku nan tak ado, Mak, tapi uncang di sampiang tu. Paiso lah tu, Mak, ado tu nan basalek-salek. Itu tampek rokok tu, tampek kamanakan, bukan manyimpan pitih. Nan penting manuruik ambo ko, Mak, eh, mancari pribadi pangulu nan jujur, loyal, dan punyo dedikasi, ya. Iya, iya. Ah, sudah tu, nan amanah, dapek dipicayo. Iya, iya. Hendaknyo bantuak tu. Ah, usah terulang perilaku sebagian niniak mamak, kan, nan manyalahgunokan jabatan, kan, mantang-mantang mamak, sekate-kate kecek urang Jawa, kan. Ah, saringgo arato ulayat nan disertifikatkan ateh namo baliau sendiri, eh. Iya, iya, iya. Ah, kasudahannyo punah Minangkabau ko. Iya. Ah, picayolah, Mak, tu ndak? Batua, batua, batua. Seharusnyo pihak lembaga KAN membekali beliau-beliau dengan metode kepemimpinan, mengisi dengan dasar-dasar ilmu umum. Nah. Dan iko nan tak kalah pentingnya, kamanakan. Sajak dari awal mancari cadat lah diteliti tu. Cadat? Apo lo cadat tu, Mak Datuak? Istilah ambo sendiri, mukasuiknyo calon datuak. Oh. Iyo, tapek tu, Mamak, tapek bana. Kalau paralu melalui semacam, apo namonyo, studi kelayakan. Iya, iya, iya. Anu, anu, istilah kininyo apo tu? Tes, tes, apo tu? Tes, tes, fit and proper. Iya, iya, fit and proper test. Ah, itu. Proper test. Iya, iya, iya. Lah bakapulun-pulun lidah. Jadi, Mak Datuak, ya. Ya, itu ke situ, Mak, sebenarnya. Ya, jadi, Mak Datuak harus baraja istilah-istilah nan canggih kini. Nah, jan tapana-pana se mandanga urang mangecek di kantua-kantua beko, ya. Iya, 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 iya. Kok dulu, iyo, pangulu manekan surek, cukuik jampo jari se bapuruakan ka boto dawai, kan bantuak tu, Mak? Ayo, kan itu nan lusali tando tangan sabananyo tu. Kini ko, Mak, itu ndak laku lai, ha? Kini ko datuak lah moderen, ha? Ya. Harus tahu memainkan komputer, ha? Ba-internet di dunia maya bagai tu, ha? Ya, ya, ya. Ha, tu manulih kini ndak paralu pakai pena lai doh, Mak. Ha, ndak pakai, ndak manual. Ndak pandai, ndak pandai, Mamak, itu. Laptop-laptop segalo macam tu. Bialah jo masin ketik sajolah. Walau badakak-dakak nan paralu jaleh dibaco. Eh, iyolah, Mak. Kok Mamak ndak tahu arati, eh? Ya, ya. Gantilah sok-sokan bagai baso-baso kini tu, kai. Ya, ya. Ko salah sabuik ko malu awak jo kamanakan bagai. Iyo, terima kasihlah, terima kasih. Dalam bangkalai pembenahan kondisi adat kito maso kini ko, kamanakan, sangat-sangat dibutuhkan keterlibatan berbagai pihak. Seluruh komponen masyarakat dan lembaga-lembaga terkait dituntut berperan aktif sehingga tercapai kehidupan beradat nan mapan. Ya. Tanpa itu, adaik akan mati tagak. Indak ado makna pancanangan babaliak banagari. Semboyan tingga semboyan, nan bak patuih barapi-api, namun hujan tak kunjung turun. Insyaallah, ya. Kok niaik lai samo baiak dan pamarentah indak sakadar babaso-basi, kito yakin adaik takkan gamang manatap hari depan nan sarat tantangan, tarutamo dalam manantang badai modernisasi dari barat. Semoga sajolah. Ah, ndak cak itu doh, Mak. Baa lai? Sajak tadi lah panjang kito babincang-bincang tantang barbagai masalah berkaitan dengan kehidupan adat istiadat. Iyolah, tarimo kasih ateh paratian, wakatu, dan ilmu nan Mak Datuak barikan dalam malayani kamanakan manyinyia macam ambo. Iya, iya, iya. Insyaallah ko, Mak, bermanfaat sangaik untuk masyarakat, ya, terutama untuk pribadi ambo sendiri. Tarimo kasih kumbali. Hanyo sakadar itulah pabarasan Mamak, tak dapek batanak lai. Dengan keterbatasan ilmu dan wawasan, Mamak mambarikan apa adanya. Kok indaklah, dek manunaikan kawajiban sabagai pamangku adat, rumiklah manjawab sagalo tanyo nan bak maipik basi jo bilah. Kuaiklah nan diapik dari nan paapik. Atau ibaraik manjua pinjaik ka Cino ko. Awak nan tidak basikola, barundiang jo urang cadiak pandai, maafkan Mamak tantang itu. Eh, Mak Datuak talampau marandah. Ndak marandah doh. Bak rimau manyuruakkan kuku kecek urang, eh. Banyak batambah ilmu ambo gara-gara Mak Datuak tu. Mudah-mudahan ko Mak Datuak manjadi amal dek Mak Datuak. Alhamdulillah. Akhirnyo ambo mohon maaf dari Mamak. Dek kancang larinyo oto ko, Mak. Lupo jo tando rambu-rambu, ha. Lampu sirah malasau juo ko. Patuik rem. Gas talalu. Iya. Tadayuak Mamak manuruikkan. Maafkan ambo. Biaso kamanakan. Namonyo oto baru taun kapatang, jalan tol supirnyo mudo, pahamlah Mamak tantang itu. Nan tuo kan manangguang ragam, adaik gunuang tumpuan kabuik, adaik taluak timunan kapa, nan pangka cito samo baiak. Tarimo kasih, Mak. Iyo, iyo, iyo. Permisi lah ambo dulu, Mak. Jadi, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.